Yeremia bab 41. Pada bulan ke-7, datanglah Ismail anak Netania, anak Elisama, yang berketurunan raja dan seorang pembesar raja, berserta 10 orang menghadap Gedalia anak Ahikam di Mizpah. Ketika mereka sedang makan roti bersama-sama di Mizpah, tiba-tiba Ismail anak Netania dan ke-10 orang yang ada bersamanya menyerang Gedalia anak Ahikam anak Safan dengan pedang. Demikianlah Ismail membunuh orang yang diangkat Raja Babel menjadi pembesar negeri itu. Ismail juga membunuh semua orang Yehuda yang ada bersama Gedalia di Mizpah, dan orang Kasdim, yaitu para pejuang yang ada di sana. Keesokan harinya, setelah Gedalia dibunuh tanpa diketahui orang, datanglah 80 orang dari Sikem, Silo, dan Samaria dengan janggut tercukur, pakaian koyak rabak, dan tubuh tertoreh-toreh. Mereka membawa persembahan bahan makanan dan kemenyan untuk dipersembahkan di bait Tuhan. Maka keluarlah Ismail, anak Netania dari Mizpah, untuk menyongsong mereka. Dia berjalan sambil menangis. Apabila bertemu dengan mereka, berkatalah dia kepada mereka, "Pergilah menghadap Gedalia anak Ahikam." Tetapi ketika mereka sampai di tengah-tengah kota, Ismail anak Netania mulai menyembeli mereka dan mencampakkan mayat-mayat mereka ke dalam perigi dengan bantuan orang yang menyertainya. Tetapi 10 orang antara mereka berkata kepada Ismail, "Jangan bunuh kami, kerana kami mempunyai perbekalan tersembunyi di padang, yaitu gandum, barli, minyak, dan madu." Maka dibiarkannyalah mereka tidak dibunuh bersama yang lain. Perigi tempat Ismail mencampakkan semua mayat orang yang dibunuhnya, selain Gedalia itu, ialah perigi yang dibuat Raja Asa untuk menghadapi Baesha, Raja Israel. Ismail anak Netania memenuhinya dengan mayat orang yang terbunuh itu. Lalu Ismail menawan seluruh sisa rakyat yang ada di Mizpah, yaitu puteri-puteri raja dan seluruh rakyat yang masih tinggal di Mizpah, yang diserahkan ke dalam pengawasan Gedalia anak Ahikam oleh Nebuzaradan, kepala pasukan pengawal. Ismail anak Netania menawan mereka dan pergi menyeberang ke daerah Bani Amon. Ketika Yohanan anak Karea dan semua panglima pasukan yang menyertainya mendengar segala kejahatan yang dilakukan oleh Ismail anak Netania, mereka mengumpulkan semua anak buah mereka, lalu pergi untuk memerangi Ismail anak Netania. Mereka mendapati dia ada berdekatan dengan kolam besar di Gibeon. Ketika seluruh rakyat yang bersama-sama Ismail melihat Yohanan anak Karea dan semua panglima pasukan yang menyertainya, bergembiralah mereka. Seluruh rakyat yang ditawan Ismail dari Mizpah itu berbalik dan pergi kepada Yohanan anak Karea. Tetapi Ismail anak Netania berserta 8 orang menyelamatkan diri daripada Yohanan, lalu pergi ke daerah Bani Amon. Kemudian Yohanan anak Karea dan semua panglima pasukan yang menyertainya mengumpulkan ke semua saki-baki rakyat dari Mizpah yang direbutnya kembali daripada Ismail anak Netania setelah Ismail membunuh Gedalia anak Ahikam. Kaum lelaki, para pejuang, kaum perempuan, anak-anak, dan para pegawai istana yang dibawanya kembali dari Gibeon. Mereka berjalan terus lalu berhenti di Gerut Kimham, berdekatan dengan Betlehem, dengan tujuan meneruskan perjalanan ke Mesir untuk menghindari orang Kasdim. Mereka takut kepada orang itu karena Ismail anak Netania telah membunuh Gedalia anak Ahikam, yang diangkat oleh Raja Babel menjadi pembesar atas negeri itu. Yeremia bab 42. Kemudian semua panglima pasukan, termasuk Yohanan anak Karea dan Azaria anak Hosaya, berserta seluruh rakyat daripada yang kecil sampai yang besar, datang menghadap Nabi Yeremia dan berkata, "Semoga permintaan kami diperkenankan Tuan. Berdoalah kepada Tuhan Allahmu bagi kami, semua orang yang tersisa ini. Kerana dahulu kami ramai,
tetapi seperti mata Tuhan lihat sendiri, saki-baki kami hanya sedikit sahaja. Mudah-mudahan Tuhan Allahmu menyatakan kepada kami jalan yang harus kami tempuh dan hal yang harus kami lakukan. Kata Nabi Yeremia kepada mereka, Aku mendengar permintaanmu. Ya, aku akan berdoa kepada Tuhan Allahmu, seperti yang kau katakan. Nanti segala firman yang Tuhan berikan sebagai jawaban untukmu akan kuberitahu kepadamu. Tiada satu pun kusembunyikan daripadamu. Kata mereka kepada Yeremia, Semoga Tuhan menjadi saksi yang benar dan setia antara kita. Sekiranya kami tidak bertindak tepat, seperti segala firman yang akan disampaikan Tuhan Allahmu kepada Tuhan untuk kami. Sama ada baik maupun buruk, kami akan mematuhi Tuhan Allah kita, yang kepadanya kami mengutus Tuhan. Mudah-mudahan baik keadaan kami ketika kami mematuhi Tuhan Allah kita. Setelah 10 hari berlalu, datanglah firman Tuhan kepada Yeremia. Lalu Yeremia memanggil Yohanan anak Karea dengan semua panglima pasukan yang menyertainya, juga seluruh rakyat daripada yang kecil sampai yang besar. Dia berkata kepada mereka, Beginilah firman Tuhan, Allah Israel, yang kepadanya kamu telah mengutus aku untuk menyampaikan permohonanmu. Jika kamu tetap tinggal di negeri ini, maka aku akan membangunkan kamu dan tidak akan meruntuhkan kamu. Aku akan menanam kamu dan tidak akan mencabut kamu, karena hatiku menyesal atas malapetaka yang telah kudatangkan kepada kamu. Jangan takut kepada Raja Babel yang kamu takuti itu. Jangan takut kepadanya. Demikianlah firman Tuhan, karena aku menyertai kamu untuk menyelamatkan dan melepaskan kamu dari tangannya. Aku akan mengurniakan rahmat kepadamu, sehingga dia akan mengasihani kamu dan membiarkan kamu kembali ke tanah airmu. Tetapi jika kamu tidak mematuhi Tuhan Allahmu dengan berkata, kami tidak mahu tinggal di negeri ini, dan jika kamu berkata, tidak, kami mahu pergi ke tanah Mesir, di sana kami tidak akan melihat perang, tidak akan mendengar bunyi sangkakala, dan tidak akan kekurangan makanan. Di sanalah kami hendak tinggal. Maka sekarang, dengarlah firman Tuhan, wahai saki-baki orang Yehuda. Beginilah firman Tuhan alam semesta, Allah Israel. Jika kamu sungguh membulatkan hati untuk pergi ke Mesir, pergi untuk tinggal sebagai pendatang di sana, maka pedang yang kamu takuti itu akan memintas kamu di tanah Mesir. Bencana kebuluran yang kamu cemaskan itu akan mengejar kamu di Mesir. Di sanalah kamu akan mati. Itulah yang akan terjadi kepada semua orang yang membulatkan hati untuk pergi ke Mesir dan tinggal sebagai pendatang di sana. Mereka akan mati oleh pedang, oleh bencana kebuluran, dan oleh wabak penyakit. Tiada seorang pun daripada mereka akan tertinggal atau terselamat daripada malapetaka yang akan kudatangkan terhadap mereka. Beginilah firman Tuhan alam semesta, Allah Israel. Sebagaimana murkaku dan amarahku dicurahkan ke atas penduduk Yerusalem, demikianlah amarahku akan dicurahkan ke atas kamu apabila kamu pergi ke Mesir. Kamu akan menjadi kutukan, kengerian, sumpahan, dan celaan. Kamu tidak akan melihat tempat ini lagi. Tuhan telah berfirman mengenai kamu, wahai saki-baki orang Yehuda. Jangan pergi ke Mesir. Camkanlah baik-baik bahwa aku telah mengingatkan kamu pada hari ini. Kamu telah menyesatkan diri dengan taruhan nyawamu ketika kamu mengutus aku kepada Tuhan Allahmu, dengan berkata, berdoalah bagi kami kepada Tuhan Allah kita. Nyatakanlah dengan tepat kepada kami semua yang difirmankan Tuhan Allah kita, dan kami akan melakukannya. Hari ini aku sudah menyatakannya kepadamu, tetapi kamu tidak mahu mematuhi Tuhan Allahmu dalam segala hal yang disampaikannya kepadaku untuk kamu. Sekarang, camkanlah baik-baik. Kamu akan mati oleh pedang, oleh bencana kebuluran, dan oleh wabak penyakit di tempat yang hendak kamu tuju untuk tinggal sebagai pendatang di sana.
Yeremia bab 43. Setelah Yeremia selesai mengatakan kepada seluruh rakyat segala firman Tuhan Allah mereka, yaitu segala firman tadi yang disampaikan Tuhan Allah mereka kepada Yeremia untuk mereka, berkatalah Azaria anak Hosaya, Yohanan anak Karea, dan semua yang angkuh terhadap Yeremia. Engkau berkata bohong. Tuhan Allah kita tidak menyuruh engkau berkata, jangan pergi ke Mesir untuk tinggal sebagai pendatang di sana. Tetapi Baruk anak Neria menghasut engkau melawan kami dengan tujuan menyerahkan kami ke dalam tangan orang Kasdim, supaya mereka membunuh kami dan membuang kami ke Babel. Demikianlah Yohanan anak Karea, semua panglima pasukan, dan seluruh rakyat tidak mahu mematuhi Tuhan untuk tinggal di tanah Yehuda. Lalu Yohanan anak Karea dan semua panglima pasukan membawa seluruh saki-baki orang Yehuda yang telah kembali dari semua negeri, tempat mereka terhalau untuk tinggal sebagai pendatang di tanah Yehuda, yaitu lelaki, perempuan, kanak-kanak, puteri-puteri raja, dan semua orang yang telah ditinggalkan oleh Nebuzaradan, kepala pasukan pengawal itu, dengan Gedalia anak Ahikam, anak Safan. Nabi Yeremia dan Baruk anak Neria juga dibawa mereka sekali. Mereka tidak mahu mematuhi Tuhan dan tetap pergi ke tanah Mesir. Maka sampailah mereka ke Tahpanhes. Datanglah firman Tuhan kepada Yeremia di Tahpanhes demikian. Ambillah batu-batu besar di depan mata orang Yehuda. Soroklah batu-batu itu di dalam tanah liat di dapur batu bata dekat dengan pintu masuk istana Firaun di Tahpanhes. Katakan kepada mereka, beginilah firman Tuhan alam semesta, Allah Israel. Sesungguhnya, aku akan mengirim utusan untuk menjemput Nebukadnezar, Raja Babel, hambaku itu, dan aku akan mendirikan taktanya di atas batu-batu yang kusuruh sorok ini. Dia akan membentangkan tudung kerajaannya di atasnya. Dia akan datang menyerang tanah Mesir, sehingga yang ke maut, ke mautlah, yang ke tempat penawanan, ke tempat penawananlah, yang ke pedang, ke pedanglah. Aku akan menyalakan api di kuil-kuil Tuhan Mesir, dan Nebukadnezar akan membakar semua itu atau mengangkutnya seperti tawanan. Dia akan mengenakan tanah Mesir seperti seorang gembala mengenakan pakaiannya dan akan keluar dari sana dengan selamat. Dia akan menghancurkan tiang-tiang berhala Bet-Semes yang ada di tanah Mesir dan akan membakar habis kuil-kuil Tuhan Mesir. Yeremia bab 44. Demikianlah firman yang turun kepada Yeremia mengenai semua orang Yehuda yang tinggal di tanah Mesir, yaitu di Migdol, di Tahpanhes, di Memphis, dan di tanah Patros. Beginilah firman Tuhan alam semesta, Allah Israel. Kamu telah melihat segala malapetaka yang kudatangkan ke atas Yerusalem dan ke atas semua kota Yehuda. Lihatlah, kota-kota itu telah menjadi reruntuhan pada hari ini dan tidak ada yang tinggal di dalamnya, kerana kejahatan yang dilakukan mereka. Mereka hendak membangkitkan murkaku dengan pergi membakar dupa dan beribadat kepada tuhan-tuhan lain yang tidak dikenal, baik oleh mereka sendiri, oleh kamu, maupun oleh nenek moyangmu. Aku terus-menerus mengutus kepadamu semua hambaku, para nabi itu, dengan pesan, jangan lakukan hal keji yang kubenci ini. Tetapi mereka tidak mahu mendengar dan tidak mahu memasang telinga untuk bertaubat daripada kejahatan mereka dan tidak lagi membakar dupa bagi tuhan-tuhan lain. Oleh sebab itu, amarahku dan murkaku tercurah lalu menyala-nyala di kota-kota Yehuda dan di jalan-jalan Yerusalem, sehingga semuanya menjadi reruntuhan dan sunyi sepi sebagaimana nyata pada hari ini. Sekarang, beginilah firman Tuhan,
Allah alam semesta, Allah Israel, mengapakah kamu mendatangkan malapetaka besar atas dirimu sendiri? Adakah kamu hendak melenyapkan lelaki, perempuan, anak-anak, dan bayi-bayi yang menyusu daripada kalangan orang Yehuda, sehingga tidak tersisa apa-apa pun bagimu? Mengapakah kamu membangkitkan murkaku dengan buatan tanganmu, dan membakar dupa bagi tuhan-tuhan lain di tanah Mesir, yang kamu masuki untuk tinggal sebagai pendatang? Dengan demikian kamu dilenyapkan dan menjadi kutukan serta celaan antara segala bangsa di bumi. Sudah lupakah kamu akan kejahatan nenek moyangmu, kejahatan raja-raja Yehuda dan istri-istri mereka, juga kejahatanmu sendiri, serta istri-istrimu yang dilakukan di tanah Yehuda dan di jalan-jalan Yerusalem? Sampai hari ini mereka tidak merendahkan diri, tidak berasa takut, dan tidak menuruti hukumku serta ketetapan-ketetapanku yang telah kuberikan kepadamu dan kepada nenek moyangmu. Oleh sebab itu, beginilah firman Tuhan alam semesta, Allah Israel: sesungguhnya aku berketetapan untuk menghancurkan kamu dan melenyapkan semua orang Yehuda. Aku akan mengambil saki-baki orang Yehuda yang telah membulatkan hati untuk pergi ke tanah Mesir dan tinggal sebagai pendatang di sana. Mereka semua akan dihabiskan. Di tanah Mesir mereka akan tewas oleh pedang dan akan habis oleh bencana kebuluran. Daripada yang kecil sampai yang besar, semuanya akan mati oleh pedang dan oleh bencana kebuluran. Mereka akan menjadi kutukan, kengerian, sumpahan dan celaan. Aku akan menghukum mereka yang tinggal di tanah Mesir dengan pedang, dengan bencana kebuluran, dan dengan wabak penyakit, sebagaimana aku menghukum Yerusalem. Daripada saki-baki orang Yehuda yang telah pergi ke tanah Mesir untuk tinggal sebagai pendatang di sana, tidak ada yang akan terselamat atau tertinggal untuk kembali ke tanah Yehuda. Meskipun mereka rindu untuk kembali dan tinggal di sana, sungguh mereka tidak akan kembali, kecuali beberapa orang yang terselamat. Kemudian semua orang yang tahu bahwa istri mereka membakar dupa kepada tuhan-tuhan lain, dan juga semua perempuan yang hadir di situ, sebuah kumpulan besar, yaitu seluruh rakyat yang tinggal di tanah Mesir dan di Patros, menjawab Yeremia demikian: Kami tidak mahu mendengar perkataan yang kau sampaikan kepada kami atas nama Tuhan itu. Kami akan tetap melakukan segala hal yang telah kami ucapkan. Kami hendak membakar dupa kepada Ratu Langit dan mencurahkan persembahan minuman kepadanya, sebagaimana biasa kami lakukan, nenek moyang kami, raja-raja kami, dan para pembesar kami di kota-kota Yehuda, serta di jalan-jalan Yerusalem. Pada waktu itu, kami berkelimpahan makanan, hidup senang, dan tidak mengalami malapetaka. Tetapi, sejak kami berhenti membakar dupa kepada Ratu Langit dan mencurahkan persembahan minuman kepadanya, kami kekurangan segala sesuatu, dan kami dimusnahkan oleh pedang dan bencana kebuluran. Kaum perempuan pun berkata, Ketika kami membakar dupa kepada Ratu Langit dan mencurahkan persembahan minuman kepadanya, adakah suami kami tidak tahu bahawa kami membuat penganan yang menyerupai patungnya dan mencurahkan persembahan minuman kepadanya? Kata Yeremia kepada seluruh rakyat itu, baik lelaki maupun perempuan, yaitu semua orang yang telah memberikan jawaban kepadanya. Bukankah dupa yang dibakar di kota-kota Yehuda dan di jalan-jalan Yerusalem olehmu, oleh nenek moyangmu, oleh raja-rajamu, oleh para pembesarmu, dan oleh rakyat negeri itu diingat dan diperhatikan Tuhan? Tuhan tidak dapat bersabar lagi melihat perbuatan-perbuatanmu yang jahat, serta hal-hal keji yang kamu lakukan. Itulah sebabnya negerimu menjadi tempat reruntuhan, kengerian, dan kutukan, serta tanpa penduduk, sebagaimana nyata pada hari ini.
Kerana kamu telah membakar dupa itu dan telah berdosa terhadap Tuhan, lalu kamu tidak mematuhi Tuhan dan tidak menuruti segala hukumnya, ketetapannya, serta peraturannya, maka malapetaka ini menimpa kamu, sebagaimana nyata pada hari ini. Yeremia berkata pula kepada seluruh rakyat dan kepada semua perempuan itu, dengarkanlah firman Tuhan, wahai semua orang Yehuda yang ada di tanah Mesir. Beginilah firman Tuhan alam semesta, Allah Israel. Dengan tindakanmu itu, kamu dan istrimu telah memenuhi apa yang kamu ucapkan sendiri. Kami akan melaksanakan sebaik-baiknya nazar yang kami ucapkan untuk membakar dupa kepada Ratu Langit dan mencurahkan persembahan minuman kepadanya. Baik, tepatilah nazarmu, laksanakanlah nazarmu sebaik-baiknya. Tetapi dengarlah firman Tuhan, wahai semua orang Yehuda yang tinggal di tanah Mesir. Sesungguhnya aku telah bersumpah demi namaku yang agung, demikianlah firman Tuhan, bahwa namaku itu tidak akan disebut lagi di mulut orang Yehuda mana-manapun di seluruh tanah Mesir, dengan mengatakan, demi Tuhan Allah yang hidup. Sesungguhnya aku akan mengawasi mereka, bukan demi kebaikan mereka, melainkan demi kesusahan mereka. Semua orang Yehuda yang ada di tanah Mesir akan dihancurkan oleh pedang dan bencana kebuluran sampai mereka lenyap sama sekali. Orang yang terselamat daripada pedang akan kembali dari tanah Mesir ke tanah Yehuda dalam jumlah yang sedikit sahaja. Maka saki-baki orang Yehuda yang telah pergi ke tanah Mesir dan tinggal sebagai pendatang di sana akan mengetahui perkataan siapa yang terlaksana, perkataanku atau perkataan mereka. Inilah tandanya bagimu. Demikianlah firman Tuhan, bahwa aku akan menghukum kamu di tempat ini, supaya kamu tahu bahwa firmanku mengenai kamu pasti terlaksana demi kesusahanmu. Beginilah firman Tuhan, sesungguhnya aku akan menyerahkan Firaun Hofra, raja Mesir, ke dalam tangan musuh-musuhnya dan ke dalam tangan orang yang mengancam nyawanya. Sebagaimana aku telah menyerahkan Zedekia, raja Yehuda, ke dalam tangan Nebukadnezar, raja Babel, musuhnya yang mengancam nyawanya. Yeremia bab 45. Inilah firman yang disampaikan oleh Nabi Yeremia kepada Baruk, anak Neria, pada tahun keempat zaman pemerintahan Yoyakim anak Yosia, raja Yehuda, ketika Baruk menuliskan perkataan-perkataan tersebut dalam sebuah kitab langsung daripada penuturan Nabi Yeremia. Beginilah firman Tuhan, Allah Israel, kepadamu, wahai Baruk. Engkau telah berkata, malangnya aku karena Tuhan telah menambahkan duka cita pada penderitaanku. Aku penat berkeluh kesah dan tidak mendapat ketentraman. Beginilah harus kau katakan kepadanya, demikianlah firman Tuhan, sesungguhnya aku akan meruntuhkan apa yang kubina, dan aku akan mencabut apa yang kutanam. Begitulah halnya di seluruh negeri itu. Haruskah kau cari bagi dirimu hal-hal yang besar? Jangan mencarinya. Sesungguhnya aku akan mendatangkan malapetaka atas semua manusia. Demikianlah firman Tuhan. Tetapi nyawamu akan kukurniakan seperti barang jarahan bagi dirimu sendiri, kemana-mana pun engkau pergi.